Pud watye kany kudiko eni me ceng aye dong 2 dwe me 11 dong cera cera ka tum mabedo i cawawa me lok lobo. Ka ce pud itye ka tiyo TV set ma mege adiya kombeddi dong wamito cera ka neno aboka lam ngo maber ma tye ka timme i Uganda eni ki twong lobo. Neno dok matut wacako kombeddi ki i city me Gulu ka ma kombeddi Cloud Omono obedo ki kero me neno kit ma biacara tye ka wot kwede pi dano mapatpat ever since kiketo Gulu me doko city lacat acel mua wa ki i district me Masindi kobedo tye Ogulu caro pilau oywek tutwal i tung i bus park kuno kong wanen kong video ki ripoti ka wadugi. I kare ma en ocako cato pii i bus park, kwo pe obedo yot tutwal pien en obedo ka nongo magoba matidi tutwal i kom cupa acel me pii onyo soda. En obedo ka nongo ciling 500 keken macalo magoba mere. Abdul dong ongwenyo wiye ka onongo yo mukene manyen. En dong ocako cato mucomo onyo man motomoto. Ci orang ringo dyang, agoyo ringo dyang, ringo dyang, dano maro, dano maro, eh, bana muzai white, ah, muzai, eh, dano weng, eh, Gulu kan, Gulu city, Gulu city tye maber adada ki inge tic, but ka ibedo in keken in latin mito kwalo akwala, pe bikonyi. Me cako man, en owilo ringo dyel kilo acel keken. Ka obwulo ka dong obedo ka catone ki dano me awila, Abdul onongo woto ki mucomo mere i kin piny i Gulu City. Lacen en onongo ni pol dano ma camo mucomo pe tye ka yeng maber. Gin mo myero en otim me konyo customers mere. Man dok oweko en odok cen ka tamo gin ango ma myero en otim. Man en aye kare ma en omoko tam mere me cako cato pilau. Pilau obino nining dong? Pilau, aneno Gulu City pud tye ka missing jami mapol. Aneno, ma cawa ma atye ka neno aneno ooh, Gulu eni dano romo malo pilau. Pingo? Aneno dano me cito ka pilau. Abdul ocako cat man motmot ka dano gucako maro pilau mere. I dwe ma okato-ni, onongo en ocato kilo 20 kulu me mucele me pilau. Ento, pi can cente ma tye kom kare madwong bot dano, en odwoko wel kilo me pilau odoko 10 keken. Pwod dwere-nu pwod dano weng tye ka koko, cente pwod pe. But i cawa ma acako, acako 15 kilo, 15 kilo me rice, me mucele. Dano maro an. Dano maro pi jami ma tye ka tim. Jo an abedo, an abedo white, arubo jami white, arubo koti white, shoes white, eh, wara weng bedo white. Eh, in akombeddi ineno an, ineno gang na white. Eh, an amaro jami white, amaro jami wa kabedo jami mene neno maleng da. Eh. En oweko imaro gin matar. Aha, eh, jami matar ber. But in itiyo mucomo weng itye bongo pe tye ka bongo ma awol maca pe olwoko mito bedo maleng. Pi tic matek ma en obedo ka timone, Abdul otyeko wilo ngom ka oketo iye ot mere. Man tye gin maber ma en ka kipenyo en iye, waco ki yomcwiny ki awaka. Awilo ngomona, kombeddi atye ganga, abedo ka renting, agoyo mucomo, kombeddi ca, kombeddi acako pilau. Pilau ma acako pilau ene. Pol dano weng ma timo tic maber bedo ki neno me anyim. Abdul bene tye ki neno mere me anyim. Amito wilo bus gin ariyo konyi dano. Amito ka awilo bus en amito dwera wakawaco mwaka ariyo kete ka cayo dano me nono te ongeyo nti tam ma abedo ka mito eye ke Rubanga yie angeyo an a believing I believing Allah God Allah is God God is Allah. Bulu mapol i Gulu City bedo nono labongo timo gin mo ma kelo cente onyo kelo dongo lobo. Pi man, en dong omiyo tam ki bulu ma i Gulu City. But i kombeddi ibedo ka maro waragi kongo keken iweko future me cito nyim pe ineno jami kan neno jami me cito nyim ka ineno jami me bino kan-ni pe ibingeyo. In inong pilau kany, itye ki wele ma gubino atura, onyo ipe ki cawa me tedo, pe iwek wele obut kec. Bin inong pilau kany, itye ka rone cito cafari, ento itamo ni iwot ki mo. Bino inong pilau kany. Claude Omona, One World TV, i Gulu City. Bino inong pilau kany. Bino inong pilau pwod ciling 50 keken. 50 gram kany ka ma pire bene tye iye ni. Apwoyo me neno cal ki dwan mubedo ka kati enoni uringi jami aryo ma atye nenone kombeddi ni ni Jali Abdul Byarugaba ma a ki i district Masindi pe wang me acaki Acholi ki dano ma a ki Masindi Hoima giworo wa i kare pa kwariwa nyoro ma gusettling Acholi gidwong adada. En adwoka i lapeny ni ineno ka icito ineno lutim biacara maber i kin piny ba polle pe kaki ma megwa eni-ni biacara calo me yubo lwetgi biacara matino tino cato pii-gi man jali cato pilau enoni wan i Acholi i kit me timo biacara matino eno pe wadito iye tutwal. Ya, pien lok me timo biacara i Acholi wek awac ni Luo generally. Luo. Luo generally pe nongo gimaro lok me timo biacara. Pien gin kit ma gudongo kwede bedo acel-li, kwayo leya ki pur. Yes. Cito ipuru, ka ipuru idwogo icito ilwokke maber i kulu, ki ni ibino i cente dong. Ibino i cente dong obedo mot dong otyeno nongo ogo story. Yes. Ipuro dong. Ipuro dong, ikwayo dyeng, idwoko dyeng i dwol, ikaro dong icito ilwokke, icito ibedo i cente, igo story dong i kin bulu. Wa cawa angwen ki kenyo ka dong idoko gang dong ka yenyo gin acama. Ka dwe tye bene cawa mukene ogo story wanga piny oru. Oa dok odiko ngeyo ni omiyo ocito i pur. En kikwayo leya kikwayo leyagi eno. Ento kaki mukene remo me biacara atika ne kaki ma dini me cilam. Dini cilam ki tung botwa kany i central. Yes. Ka ma dini me cilam dwong iye pien dini me cilam aye okelo lok me biacara pol. And dini me cilam pe gibedo ata. Gibedo ka ma ineno biacara timme iye. But, but ineno ka calo nino me Namugongo tye kaka eni 3rd June oringi lubiacara gicito gi settling o 2 days before kiketo cigiriye i kin piny lucat pii lutim ngo ento ka yub tye i cathedral kombeddi dong gulo olo tye ka yubbe. Ka yub tye gia Kampala. Ka yub tye i cathedral ca okene biwoto cok dakika 5 nongo pe inongo ka wilo mineral water mo. Lubiacara nongo peke. So en jo ma cito ka cato. Iwaco ni yub tye kany pingo? Jo ma cito ka cato en cal pa Archbishop gi, cal pa nga gi eno gia weng ki kwene? Ki Kampala. Ki Kampala ka gicito kunu. So wan me nongo lok me timo biacara Wa peke iye. Wapeke iye. Kombeddi watye ka dire adiya me timo biacara. Ineno i Gulu City manyen eni jo ma gitye i yubo lwet pedicure and manicure weng luloka. Dano me saloon mabeco ne pole luloka. Capat Rolex eni pole luloka. Ento watye ka waco ni kombeddi pe kica tic. Wan Acholi gire waco gire wapuro ilwo wapuro watimo ngo. Ento bene wacayo tic tutwal. An olu inena ni atye gwoko gad gang ngangadi. An olu abedo ni atye cwero lwet dako lawota. An olu icayo tic tekke dong kelo cene i jebani. Ingeyo peko madwong eh? Acholi nyo alur lwor gitye lugem. Luo general gitye lugem. Pe lugem, luvumme. Gimito pe komgi ocidre style. Kera wa ka gia i poto, mito gicito ilwokke en i kulu ka ma gijwayo tyele iye maber ka dong ngat kati woko gin calo ngat pe ocito i poto. So lok me tedo capat gi wa anyaka anyaka i konaga. Ngat mono owaci ni cene eni in pe popo poke iwaci eni cene eni inongo ki twok tedo capat, eni inongo ki pur, eni inongo ki cato dyangi, ku weng cene. En meno. So then also idea. Kit me calo iwaco ki yubo lwet cingi pien tung kumalo dano pe maro lok eno ni dano pe ngeyo ni gitimo ngo so that idea cani bene peke yes peke. Then aryo lok me tedo capat gi wan wangeyo yang con me en John Onami watedo mutere watedo mutere capat Rolex wa peke iye ngano gi wan pe wangeyo wan wangeyo me en kwon labi ki gwana gwana kal gi eno ngano gi ocako bino dong kare ma muno en muni Atika Ki Arabu. Arabu. Gin aye gikelo lok ki ngano ngano gi ki lok ki capat capat. But anyway, all in all watye ka wacce ni pe waca tic. Wa ka dong ineno amara jali, ineno tye ki pikipiki kenyo. Cuburia tap i ngeye kwica, kikeli pilau i dog doggola-ni. Wan waco luwo lworo ni koni ni gin neko cinga. Lworo ngo ma jebeni otwo? Nyako ni onongo ka yeyo cuburia calo nyiri. En nyako ni ko penyi ni imiye alip acel kun ipeke kwede ni kono. Twak acito bot lacat pilau ma omiyi alip apar. Ma in inongo ni cato pilau neko cinga aneka. In laco lwongo ka kako yen kumeno we. Kor ka neno nyako dong obino bolo lukilo style. Copac apaya. Ineno, wutye ka bwome kun tecwu otwo. Ka dong wucito ka lego dano cene, jal ke ikonya ki cene. Eh? Myero cen abic mego kong, mego lapote kong myero owac lok mo i kom. Anyway, wapwoyo tutwal Cloud me kelo iwa ladit Abdul Byarugaba. Cat pilau tong yen ka ce ikelo cene jebane. Muk mac pe ca tic. Wapwoyo tutwal. Kombeddi doki me medde anyim kombeddi labwaco iwu cok cabit aryo angec ni Bishop retired Bishop Nelson Onono Nweng tye ki wubedo ki kero me yubo nino nywale i nino acel me dwe me acel mwaka manyen 1st January. Kombeddi Cloud Omono abedo ki kero me boko kwede lok ngo ma en tye ka yubone me kwero nino eni-ni. Tidi obedo adoko tidi ato ki lonyo, lonyo aye bineka. Latin iwinyo, wun wumito to ki can wun wuto an ka adoko tidi kome litap. Lonyo aye bineka ca pe tiyo be, lonyo aye neka o. Amaro en kodi lokke kumeno, omiyo ka an abedo ki kit dano mo keken tutwalle jo matino kong pe an wang aloko lok kom dongo lobo in itye kwoni tye nining, kwoni tye nining amaro mada. Omyero obedo dong calo i fun ki bota, jo mukene waci an lok adwong, an gire pe aparo an awaco lok me loko kwoni. Ka iwinyo winy ka pe iwinyo, ka iwinyo ni an lok adwong Bar ocul iti o. Amaro lokke mada. Amaro wer, amaro myel, amaro lok me dongo lobo ki kuc. Imaro mato ngo kono? Waloko i kom cam kong dong. Imato kongo? Iniang? Dek. Kombeddi mitina tye ka doko piny ki mwakana-ni, mitina tye ka doko omiyo dong an amaro dek macalo ma megwa-ni, dek Acholi. Tutwalle otiko ka kiteta ki rec iye calo acamo cam mo. Ki kwon, ki kwon unga. Ki kwon, kwon Acholi nyo layata acamo ayeng. Ki ringo mo bok pud wawilo cokcok, acito apenyo luwil ringo, pien dong an ngwec ringo tek wiya onongo dong amito kwero ringo. Ci welo ni ebino gang kany, welo ni owaco wa ni ka itedo ringo, my daughter actually, wa ka iteda ringo, otedo ringo ma pige mit. Ci dong acito bot luwil ringo i cuk Olailong kany, awaco amito ringo ma ka kitedo pige mit. Ci wai ka pum otu, ka pum otu ni leb acwele ada, angeyo gire. Ki kwaya, a wai aya miya kwaya, miya ka pum otu. Ka kitalo lawur dong oniang ya, acamo cam mo wa yeci dong diko diki, ci odoko lel. Kicel icel pe dong amaro camo ringo kicel icel ento dek pot dek ki komwa ni eni ki mwaka wa ni pot dek ber amaro gin amata ya amaro soda kome dong I don't want it amaro coffee aye amaro coffee kare odiko ka aco con ma atye busy nyo atye ka yubbe amito kwano gin mo amito cito ka tito lok ka ma bicop oora iye apuk nongo coffee tye pien an acoko ca apar gini ka tito lok tye obino awoto awoto ki yub awoto ki gupu coffee amaro coffee bene aya ngat mo yam pe waco ni bicop mwaka moni bene mito ka imato wine once in a week pe donyo i wiya atemo nongo pe niang kulu wai ber for your health mati Ci lawota, lapwony lamony ma nongo awinyo-ni yam owacca ni, Pien in kome tidi adada dok cam manok adada, daktar owacca ni mat beer cupa acel every week, cabit ki cabit. Wek ka en ero mato beer tum ko, pien beer dit. Irii doge lililililililili kare mukene imato kiryo ityeko gire ci onongo tye ka yubo kom nyeri tye ka leri manonok pien ni wek ibiye lero kom jani ci kongo kara bene yate an akwoka amat wine wine aye pol lok ata kare mukene awilo rii ot lililililililili ki wai for health. I don't enjoy it. Aloko dong odoko me Holy Communion pa wan tye ki fellowship pa jo muteggi. An aminigi Holy Communion. Okay, okay. Yeah, so uh, i kom. Kodi twal me neno cal ki dwon en aye yub me kwero nino nywal pa Bishop Onono Nweng tye anyim. Bishop contribution ne tye madit tutwal me kelo kuc i tung kumalo me Uganda so pire tek ni wan weng wayubbe me kwero nino nywale. Ineno mwaka 80, itamo ni pud tye mwaka 50. Awaci ni nen matidi lake beco ya lak bishop. Nen en onongo pud ni giromo miye dog okore. Yes. Me telo diocese. Yes. Nongo pud pe, pud mwaka 80, pud tek geno mwaka 50. Latin awobi pudi. Ento wamito wapwo ticce, en otimo tic maber pula. Man amaro rukke. Man eni ruk mumito lucacerdoti, lutic pa Lubanga gin obedo ka ruko. And motivating latin moni bene. Ento Church of Uganda pud giruko gire kadi gipe ka tic nongo guruko purple ki gin atar ni. Yes. Ento Catholic Church aye tye nino adi ni dong pe aneno gi ka ruko gin. Eno ni bongo ma Bishop Onono Nweng oruko eno ni tye bongo lurii pa lutic pa Lubanga. Bongo lurii ma iruko myero iruk ka itye gang iruk ka icito i opic ki opic iruki. Ka irwatte ki Lakricitayo mo, lok me yatariya kacel en ki bongo eno-ni omyero iruki pien medo rwom moni. Wa pati bene yang me Catholic Church. Ento kit nini itye i wot inongo padi rukke wa iringi, padi rukke wa iringi. Yang nongo padi bedo ki gin matar ni. Bongo luriyogi nongo gin atar tye iye. Padi bongo luriyogi nongo myero girukke calo kit ma bicop orukke kwede. Ento bongo luriyogi, bongo me cito i tic pa Lubanga. Nino ceng abicel an angeyo yang con i kare ma nongo wacito calo lutino Crusader, wayubbe me cito i parish gi ni me cito i mission, wanongo padi nongo orukke kanzu matar. And kanzu matar enoni tye calo bongo ma omyero gin guri kwede. En nongo gitye ka telo Itye gine lok ka Lubanga. Ento kombeddi ni inongo ni ah padi ni inongo mutoka ne. Inongo ni oruke wa oringi pe be biniang ni padi ka pe ngeyo. Itamo ni lapwony primary mo aye tye mutoka. Myero gukony wa ki ruke maber wek waniang. Anyway. Lupwonye primary ento nongo gitye smart gire calo lupwonye. Ento myero gimedde ki ruke kit ayang wek waniang ineno wek in ineno ka inongo shake nongo oruko gine ki gin i wiye wek in iniang i shake. Inongo lapwony dini bene orukke i style, inongo Mucilam dako bene, so wadok cen me rukke kit macon. Bongo mukene pe kiruko nongo icito ka namo. Anyway, wateny lokke kenyi ka manok amito anyim. Kombeddi RDC me Nwoya ladit Christopher Omara tye ka cimo wang lunyodo ni gunene lutinowa ma anyira gumedde ki kwan. Lunyodo mukene kombeddi pe gimito lutino gukwan kun nongo gimito nyomogio pi dyangi ki cene. Claude Omona oyubo ripot eni kong wanen kor dugi. I lok mere ki One World TV, Omara owaco ni lok me nywal con pa lutino anyira tye mapol tutwal i kumalo me Uganda. Nwoya District tye i kin district mukene mapol ma tye ki lutino anyira ma nywal loko con. Dong ka iloko lok me teenage pregnancy nyo lutino anyira ma nywal loko con, tye i kin peko ma distrik mo keken tye iye. Apokapokane tye kit ma gin neno kwede ki peko enoni. Dong gin ma weko litino matino giyac coko oyot pien lokke pol. Me acel ma aneno tye matek tutwal i nwoya en ni kit me gwoko litino ma muno waco ni parenting. Wan komedi waweko makatala ma mwako calo lunyodo me gwoko litinowa tutwalle anyira. Ngeyo gwoko anyira ki gwoko awobe pa patte tye. Omara waco bene ni lunyodo mapol pe tye ka tero lutino anyiragi i yo mupore. Jami ma lutino anyira mito tye mapol ma lunyodo mukene peke ka miyogi ki lutino anyira. Man rwacce tye kwene? Pien jami ma gin mito tye patpat. Dong gwoko litino ma oweko litino ineno cako timme atata polle mogo bene inongo ni kec keken. Mogo inongo ni jami ma mito mere jami aruka nyo cuwalo nyo war ma nongo lanyodo pe romo wilone ci ngat mo dong cako timme ni tye ka konyo latinni kun nongo mito nywarone. Lunyodo bene omyero gulok kitgi wek lutino anyira ma gin gunywalogi-ni gubed ki woro i komgi. Can ma tye-ni oweko keto wa lunyodo mukene bedo ka loko leb mogo ma latin nongo mito dong ringo ki gang wek twara ecak kwone kene kene. Kono nongo lanyodone mogo tye ka neno dyel keken ba, tye ka neno ni enong latin cente mo ni lukgi mito enong enoni en aye tye ka kelo peko mapol mukato kare. Ento kit ma bene wan watero ki litinowa, jami ma litino mito pol. Ot bene tye iye. Ka ineno odi ma kit ma litino bedo kwede i gangi kacel acel ka dong anyaka inongo ni tye ka ma myero nongo pe obed iye pien pe waketo cwinywa ni latin myero obut ka maber. Pe waketo cwinywa ni latin ka tye gang bedo ka timo gin ango, gin ma myero otim. Lok kit ma yam lunyodo wa bedo kwedwa i wang oo. Ka kiloko lok me pwony, kit ma myero in idong kwede, woro ma myero in ibed kwede, kare ma dong rwatte ki in ma iromo cito kwede i gangi, lakodi pwony-nyi enoni in inongo lunyodo mukene ma lumero pe romo timo gin enoni. Bedo ber ka lanyodo ocako timo jami mogo matino tino me konyo lutinone, tutwalle lutino anyira. ma mito kony cawa weng me wilo jami macalo moo, bongo aruka, ki mukene mapol. Man weko dano mukene pe cako bitogi pi jami mukene ma kumeno. Tye ka dange ki kijira ma dong mogo gwogi ma tye ka yweyo i wang i dyekal en itware ki ngwec calo peko obino oko. Gang enoni litino anyira ki litino dok cako kwan nining nyo kit kuc ango ma tye i gang enoni? Mato kongo mukato olaco labongo tamo imato cawa adi, imato pingo, tye ka kelo peko i kom litino anyira ma mwa. Otyeno ma in a litino myero dong obed gang, nongo litino otingo anyogi nyo otingo pul mo tye ka catone, an ineno latin anyaka ma tye ka wot i cawa marac i dyewor. In itamo ni ngo ma romo timme i kom litino ka latin nyako? Tin eno romo yac, romo nongo two ciling. Peko mapol ata wan wangeyo tye ka timme pien wan pe waneno ni mono myero wagwok litinowa i cawa mupore. Ki o keken, jo mukene cito ka oro, i o latin anyaka ka cito ka wilo taa cawa aryo, cawa adek me otyeno. I o latin anyaka me cito ka wilo kongo ka ma lumero tye iye. In itye ka balo anyim pa latin. Claude Mona, Walwor Television i Nwoya District. Christopher Mara RDC me Nwoya District ka miyo tamme eno ni ni lutino anyira kikonygi kigwokgi wek pe gunywal con. Oringi eni gin ma dong kiwero gamente okato wa ki yub madongo dok bene mabeco me miyo cut off points wek lutino gukwan gucit wa i Makerere ento bedo wa eni pud lek pa jo mukene. Jami tye aryo. Lutino anyira tye lutino ma gin gimaro kwan loyo lutino co. But i kare me kwangi tye jami aryo ma ngole i korgi. Acel lok me culo cukul fees. Kombeddi lutino tye ka yubbe me timo peny. Cit tung kumalo me Uganda pe i Gulu town, a ki Gulu town. Cito deep i caro igamo irwatte ki lutino ma gitye ka ryemo lutino gire kombeddi i cukul pa gamente UPE school eni gitye ka ryemo lutino kombeddi ni myero gicit igam ciling me timo peny. Now peny latin nyako ma tye ka dok gang cawa man ma giryemo ki i gang kwan ma angeyo bene ma tye ka lok kombeddi lutino moni giryemogi ki i gang kwan moni gitye ka doko gang penygi ni ciling adi. Ma gitye ka ryemo iwinyo ni 5,000. Ento cente matidi nyo 3,000 me peny. An ka ipenyo ni babani tye kwene, nongo ka icito i trading center, en won latin ma kiryemo eni ki i cukul eni, kobbe dong oputo, omatte o ma dong oputo. Kudiko eni ca angwen dong omero. Dong omero. An mito cente me medde ki mero. Mito cente me medde ki mero. Obitimo ngo? Obiwaco dako, latin nyako ocit bot laco. Ocit bot minne. Nyo bot laco mo owilo ire kongo. Ocit bot laco, nyo ocit bot boda boda eni. Pien nongo this time gi-referring ene, cito bot boda boda do. Boda boda nongo obimiyo cente me wilo kongo ko? Yes, me wilo kongo. Then gioro ni cito bot mamani. Mamani bene nongo tye i poto, riyo odur poto. Poto tye ka pur, pe tye ka ma ciling tye iye. Ento myero ipur ki igamin, ikel kwena, ikel i cuk. Ngat acel keken myero onen ni opuro cam, oyenyo cam, oculo lutino i gang kwan, oruko lutino. Ento kadi in bene akwero i ol. So mon mapol ginongo giyelle pul ni anyiragi nyagi okwan ento yore doko tek. Pien aneno labolle aneno ki ka ma aa ki iye kit ma nongo lunyodo ma mon gitye ka yelle kwede me neno ni lutinogi okwano. Me aryo peko madit ma tye ka yelo lutinowa me tung kumalo me Uganda tye peko pa lok me ruk. Me dwe i kom lutino anyira. Lacen can awaco kany latin ma tye i P4 ka nongo ocako neno rukke me dwe eni pe ka pe gikonyo man dok pe kimine jam ruk enoni i cawa kikome pe bedo ki kare me medde ki kwan ma mege pien lawic nongo tye i wiye. Lawic nongo tye bongo nongo oballe o gine me konye nongo peke Tye ogang, lutino, uniform tye acel, ka io nyo obale iri i ot kwan, lutino awobe nongo gitye ka nywari, nongo gitye ka yeli. Kong bene emotional stress enoni, the body changes egini kong kelo a lot of, besides jami me konye nyo me rukke enoni, weng emotional stress eno bene nongo tye. So inongo ni ka kony dong peke i cing lanyodo ma a ki bot lanyodo, latin eno dong onongo kony ki bot laco mo mapat. Ma laco eno obi demanding ngo? Koni no sex and sex eno leading to ngo? To nywal and nywal eno leading to ngo? Juko kwan. Now, ka gamente mito lutino anyira okwan, gamente should spare some, some good billion of money, pe madit tutwal ka billion adek, is to cater for sanitary towels lutino anyira me kin gangi. Atamo Oringi, as we address sanitary towels, we also need to address the real cause of the problem. Ineno we, fatherless families. Nong ka nongo itimo ngo ma nong lutino owok, nong lutino tye ka dongo. Lutino ma wogigi pe tye kemme ki gwokogi. Gimak wogi, gicwalgi kwene. Dok wanyer lokke. Because that is the root cause. Pien in ka calo lanyodo ka ikemme i gangi ni rit, ikemme i kom lutino ni rit, peko eni weng pe wanongo. Nong pe ginonge. Ento peko ma tye ni nong family nongo tye ka tye ka tyer ata, laco man nongo tye loka got tung kuca, dako tye tung kany, laco nongo tye nongo gwok madii pa lutino bedo peke. An eno tye peko madit pul. Adada ene, wateny kong lokke kakany kong dok wayweyo manok ka dong wadug ki lok me yot kom ki biacara.